Sakantikon angni gitalgipa video-na rimchaksoa. Da·alni video-de anga Flipkart-niko bostu mingsa order ka·ataha, ua sokbaha. Uko anga da·o na·simangna unboxing ka·e mesokatna am·enga. Ia kai, ia Flipkart-ni bostu. Mai bostu ong·gen, na·simang da·o nikangna man·gen, iako anga da·o na·simangna kulie mesokatgen. Ia Flipkart-ni bostu order ka·a. Da·o sokbajok, uko anga na·simangna da·o unboxing ka·e mesokatna am·enga, ba kulie mesokatna am·enga. Hai niangbo. Niangbo, da·o. Ia genchichi ratenga. Hai, mai bostu ong·gen. Da·o nikaiane. Hai, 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 hai. Ia. Mai bostu ia. Chola. Chola order ka·ata, Flipkart-niko. Ia bang·a damni ong·ja, 300-ni chola. Kurti, namema namjama. Sile nikama nikjama, na·simang namnika ong·ode, ba sile nika ong·ode, like ka·atbo. Namnikja ong·ode, sile nikja ong·ode, dislike-ba ka·atbo. Ia Flipkart-ni. Iasan da·alni video-de, ia Flipkart-niko bostu order ka·ataha ba chola bi·ataha, uko na·simangna da·o anga kulie mesokataha, unboxing ka·e mesokataha, na·simangba bi·atna sikode bi·atbo Flipkart-niko. Nama nama cholarang aro ba·rarang, phone-rang, bostu nama nama donga. Na·song bi·ate ganna sikode bi·ate ganbo. Angaba iako bi·ata. Iasan da·alni video-de, bye bye, sakantinan, nisoenganina.